Thokozani, hey, siyava apha ku-social media, kwaTikTok kuthethwa ngeemovie, i-lesbian ziyagxekwa ukuthi tshateke imvunulo yakwaZulu, ezinye zatshata ngesinxibo sakwaXhosa. Ukuthi abantu mabangajongi i-lesbian nee-gay, naba bantu bamba bothatha izithwalo befuna izikhundla eziphezulu, befuna ubukhosi, befuna zonke ezi zinto, befuna bothatha izithwalo. Abanye ngabefundisi, abanye ziinyangi, abanye ngamagedla. Once ungene kulaa nto leya, nawe uzawulala namanye amadoda kwenzele lesi sithwalo sakho sibe namandla, ulale nabantwana abancinci, ulale nabo, ziya kujika izithwalo. Ningableyimi iimovie nee-gay nee-lesbian. Naba ba-straight bathi babofuna iphawa, bayothwala, bayothini, bathathe izinto zabo, bafuna iphawa, bafuna ityhu, bafuna izinto, bafuna uba phezulu, bafuna uba ngabafundisi abanye, abanye bafuna uba ziinyangi, abanye bafuna uba ngoomantyi. Bahamba bathwale. Sanuqhatha abantu, nijongise abantu kwii-lesbian nakwii-gays. Nabantu aba ba-straight base bayothwala, bayajika babe zii-lesbian, babe ziimovie yonke, babe zii-gay. Sanuqhatha abantu nithi hayi zii-lesbian nee-gays zirongo. Ha-a, sanudidisa abantu. Naba ba-straight, once u-straight uyothwala uyajika, ulale namanye amadoda, ulale namanye amadoda, ulale namanye amadoda, uyindoda. Ziya kutshintsha ezaa zinto. Kaloku wathengisa ngesoli yakho wena, wathengisa ngesoli yakho, isoli yakho. Sanugqeka iimovie nee-lesbian kodwa nina nathwala, nibe nithi nothwala nani nijike nibe nilale neemovie, nilale neentoni. Sanuqhatha abantu. Once uthengisa isoli yakho uyajika nawe ube yi-lesbian, ngoku ubu-straight. Gogo Paraffin, insizwa yakwaNdobe eCape Town. Sanudidisa abantu, niqhatha abantu. Once uyokhendla uyathwala uyajika ube yi-lesbian, ulala nabantwana, ulala namakhwenkwe, uyindoda, ngoku ubu-straight. Sanuthetha ngeemvululo neentoni, niqhatha abantu. Into isemntwini, into isemntwini. Once uyokhendla uyatshintsha, uyatshintsha ube yi-lesbian. Kaloku wathengisa ngesoli yakho wena. Uthetha nawe uyayazi uba wathwala, ngoku watshintsha. Le nto ifuna ulale namadoda, ulale nabantu abathile, iyakukhethela, awuzikhetheli wena. Ngoba once izawuba nomsindo, ifuna ukubulala, iza kuchazela uba ngoku yithi, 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 yithi. Abantu mabaphile.